bahagian tanda-tanda ulama warasatul anbiya. Pertama, apabila dipandang manularkan manfaat. Apabila sidin ada, kita merasa nyaman. Bila sidin kada ada, kita merasa ada yang kurang. Tanda ulama warasatul anbiya. Yang kedua, kalau sidin bacakap nyaman didangar. Apabila diamalkan langsung manularkan manfaat. Kami di Kuala Tungkal ada guru kami namanya Kiai Haji Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab bin Syekh Datu Ismail Nagara bin Tahir. Sepupu sekali dengan Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Bakhit Barabai. Tapi beliau sudah berpulang ke rahmatullah. Apabila beliau tu ada, nyaman perasaan. Yang kedua, apabila sidin bacakap dituruti ha, ganal manfaatnya. Ulun mula-mula bulik dari mondok di Pekalongan, Jawa Tengah. Bulik tahun 95, lalu dipanggil sidin, disuruh mengajar di pesantren sidin Al-Baqiyatus Shalihat. Santrinya ulun masuk baru 34 orang. Lalakian, belum ada bibinian. Wahini dah 2000-an. Ulun menjawab dengan sidin, ulun kada bisa membaca kitab ganal. Ujar sidin, ayuha, pokok ka pundok dahulu. Alhamdulillah, ulun ka pundok ngintu pertama membaca kitab Jurumiyah nang beterjemah pulang tu. Satu bab ulun membaca, sauting-uting kada ulun tarangakan. Kenapa kada diterangkan? Ulun ja kada paham. Menyambungkan ambat kawan. Kada tahu kisah. Sekalinya hari Isnin ulun mengajar, Selasa kena gerhana matahari. Jar ulun, pertanda apa nih? Sekalinya hari Rabu ada kunjungan. Orang handak melihat kemampuan santri membaca kitab. Ditampilkanlah anak santri kelas 2 sanawiyah. Karena baru tiga kelas, isti'dad, kelas 1 sanawiyah dengan kelas 2. Yang dibaca kitab I'anatut Thalibin jilid 2. Maka disuting pulang tu, ulun disuruh mendampingi. Sekalinya membaca, mancaracat membaca, kaya makan kerupuk. Nyamannya ai urang ni membaca kitab, bingung ulun. Tapi jar ulun nang ngini nang dilajari. Ini sama dengan ikan cimpakul melajari buhaya bakunyung. Tadulu buhaya yo. Tapi bingung ulun, bingung lagi yang ngetes tuh. Ini pikir yang ngetes baru muridnya, kayapa gurunya. Itulah manangnya jadi guru nih. Padahal maras jua. Itu untungnya. Tapi ulun mengikuti cakap sidin karena guru nang pernah baguru dengan gurunya, dengan gurunya yang sampai kepada tingkatan warasatul anbiya, bila bercakap doa dari pohonnya langsung, dari gurunya, dari gurunya, dari gurunya. Yakin ulun, sidin manyuruh mesti mandoaakan. Jangan tasalah nih. Alhamdulillah, dapat ulun membaca kitab sampai aliyah kelas 3 ulun masih mengajarkan. Memang kada alim, tapi tahan haja papatulan. Itu karena menurut cakap guru. Maka pian apabila menurut haja cakap guru, Guru tu menyuruh berdoa sidin. Bukan sekedar menyuruh lapas tangan. Sidin bertanggung jawab dunia akhirat. Makanya menurut haja. Kada banyak kada munduk nih syaratnya. Kalau di Jawa sana manut. Manut tu nurut. Ada orang handak masuk punduk pesantren. Sakalinya handak langsung masuk kalas tinggi. Maka kada boleh baca Al-Quran, kada ruhoi belum. Maka punduk tahfiz pulang tu. Tapi handak jua. Ini pikir guru nih berusaha merajuk nih. Jadi jar guru, boleh, boleh. Boleh masuk, tapi syaratnya manut. Manut tu artinya nurut. Apa amun kada menurut, mulih. Bulik jar sidin. Jadi syaratnya dua aja, manut, mulih. Nurut kah, bulik kah? Jadi ujar santri, "Nggih, Mbah Yai, manut." Sakalinya sudah orang kumpul handak kamat, cari sidin, mana santri yang baru tadi? Maka ni banyak nang sudah hafal Al-Quran. Ujar sidin, "Jadi imam." Ujar santri, "Saya ndak bisa, Mbah Yai." Kata Mbah Yai, "Mulih apa manut?" "Nggih, Mbah Yai, manut." Maju. Membaca ayat lakum dinukum tuh kada tatamu. Mencari ujungnya kada tatamu. Akhirnya sasat, lakum dinukum waladdallin. Ternyata karena berkah manut dengan kiai, lama-lama hafal Al-Quran. Kata kiai saya, punya punduk pesantren ribuan muridnya. Syaratnya apa? Manut. Nurut, nurut. Kalau sudah nurut, insya Allah. Jadi ulun ditelepon pulang oleh sidin. Ujar sidin, "Gantikan aku ceramah." Guru awan anak sidin nang bungsu, pengasuh sekarang. Pengasuh Al-Baqiyatus Shalihat, Kiai Haji Abdul Hakim. Bedua kami tulak. Ulun kada bisa ceramah, tapi karena sidin menyuruh, tulak ai. Tulak ceramah. Sampai wahini alhamdulillah. Karena ulun menurut cakap sidin walaupun kada bisa ceramah, alhamdulillah sampai ke Banjarmasin. Itu karena manut. Menurut ilmu, kada imbang ulun ke sini. Makanya ulun datang ke Banjar ini bukan berarti orang dari Banjarmasin memerlukan ulun, kada. Tapi ulun nang memerlukan berkah di Banjarmasin nih. Bukan ulun merasa dibutuhkan, dibutuhkan salah pulang. Kami kebiasaan di sana kaya itu guru ai, jadi kaya ini ai. Artinya keperluan tuh kebutuhan di sana kaya itu. Jadi aku tak ke situ pulang surah. Bukan berarti ulun ni merasa diperlukan di sini, tapi ulun nang memerlukan barakah di Banjarmasin nih. Makanya ulun ke sini tarus, karena ulun handak mengambil barakah, berkah guru ulun menyuruh ceramah, ulun umpati, alhamdulillah. Jadi penceramah kada sengaja. Bulik munduk kada bisa ceramah, ulun terus terang aja. Daripada disuruh ceramah, bagus maangkat podium ha. Handak dua kali bulik ulun lawan. Tapi mun ceramah kada sanggup, tapi sidin menyuruh. Sakalinya kan santri kami tu bila makan keluar, kan behamburan. Maka mun santri ni bejalan, behambur, habis jalan urang separuh dipakai. Kaya arwah nininya nang ampun jalan. Padahal kan tu jalan umum. Jadi ja ayah, kami ayah nyambat di sana. Betungkat sidin datang pepagian. Ujar sidin, "Guru coba bejualan. Supaya santri ni jangan pati keluar lagi. Bejualan cari pemili di pasar. Suruh baulah kue, kena guru bejualan." Akhirnya ulun cari ai kakak. Sakalinya pepagian abang ipar ulun datang besepida, membawa kue sekardus. Sangkaan ulun tadi kue gambung, sakalinya cangkuduk. Cangkuduk tuh sepupu sekali wan apam pisang. Marinaannya limping pisang. Sepupu yang kedua kali pais pisang. Sama cangkuduk. Pisang buruk ditumbuk, andaki tapung, disanga karinjing tuh, diguring. Itu namanya cangkuduk di sana. Tapi adunan cangkuduk tuh bisa diulah apam pisang, bisa diulah pais, bisa diulah limping. Adunan sebuting aja, tapi bermacam-macam jadinya. Itu namanya cangkuduk. Itu kan kuih nang paling kada bekelas. Caka inya kuih gambung, itu kan kuih bekelas. Kuih gambung tu kan kuih yang paling jagau. Walaupun dijajak kawan, rimik jadi limping, tetap gambung. Dilabuh ka banyu, lanah, tetap gambung. Sekali gambung, tetap gambung. Ini yang dijual cangkuduk. Orang segagah ulun nang dijual cangkuduk, apa kata dunia? Guru aja bilang tadi mirip Afgan. Memang orang-orang yang bilang, bukan ulun. Ulun ja kada sadar kalau ulun ni gagah, kada sadar. Alhamdulillah, ulun bejualan. Tambah pulang bejual bubur kacang awan pisang. Ulun tabung duitnya. Alhamdulillah, kawa berangkat haji tahun 2005. Hasil bejual bubur kacang. Jadi kalau ada di film Indosiar, Haji Sulam berangkat haji sebab bejual bubur, itu menyinggung perasaan saya. Sebenarnya bukan Haji Sulam, saya. Cuman sutradara tu kada ngerti. Kalau sutradara tu tahu ulun yang bejual bubur naik haji, saya nang main film tu. Nah, kalau ulun yang main film, kadada harapan ke mana-mana lagi. Kenapa? Ulun sibuk syuting di Jakarta. Cuman kada tahu. Han, makanya modal menuntut ilmu tu nurut haja hulu. Apabila menurut dunia manfaat, akhirat manfaat. Maka itu ujar Nabi, "Inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan." Ujar Nabi, kaina ada dari kalangan kita manusia ini yang masuk surga majjanan. Majjanan itu kalau bahasa kami di Tungkal cuma-cuma. Gratis. Menurut hitung-hitungan amal, tipis harapan handak langsung masuk surga. Amal sedikitannya cuma nang wajib-wajib haja, dusa banyak. Maka ada jua tersandang dusa menyambati urang. Nang tadi sampaiakan, kadang ghibah ini nang berat nih. Handak minta maafnya. Makanya ujar Imam Syafi'i, amalan di alam kubur tu supaya nyaman, jangan meribah orang. Kadang-kadang kita ni menyambung cerita nang kada baik, belum tentu terjadi. Kadang-kadang cerita tidak cocok dengan kenyataan. Ada kisah kawan ulun. Kawan ulun bekisah ada orang Banjar liwat di kampung orang kita Jawa. Lalu ada pengantinan. Lalu sidin betanya, "Siapa yang pengantin, Kang?" "Oh," jar nang kakang tu, "boten ngertos, ora ngertos." Artinya boten ngertos, tidak tahu. "Oh," jar sidin, "boten ngertos pang kawin." Dikira sidin ngaran pengantin tu boten ngertos, padahal artinya kada tahu. Sakalinya viral lah cerita di mana-mana, ada pengantin namanya boten ngertos. Itu kan tidak cocok dengan kenyataan. Kenyataan bukan boten ngertos yang kawin. Ada nang nikah tuh. Rupanya minggu hadapan liwat pulang. Di kampung nang sama ada orang kematian. Betanya pulang orang Banjar, "Sopo sing mati, Kang?" jar. Ujar kakang tu, "Boten ngertos." "Uma lih, Kang," jar marasnya. "Hanyar seminggu imbah nikah dah mati ha." "Kabanyakan minum keriting daing lo kali, Kang," jar. Terjadi fitnah. Makanya ada terjadi fitnah karena katuju suka menyambung cerita nang kada baik. Makanya supaya nyaman nih jangan kita menceritakan nang kada baik. Ada kisah kawan ulun. dari Pangkal Ambun, pengantin hanyar. Makanya kita nih kadang-kadang kalau cuman cerita, kada menyaksikan, bisa tersalah. Ada kisah pengantin hanyar. Malam pertama handak mengadakan apa namanya bahasa sekarang, surprise. Surprise. Artinya kejutan, kejutan yang menggembirakan. Jadi nang laki tulak ke pasar betukar durian. Tapi nukar durian sebiji haja. Kenapa? Duit dada. Lalu menukarlah yang belum langkang. Karena mun sudah langkang baunya tahambur. Kada nyaman kada membuka di ruangan. Buka di ruangan ipar banyak. Ikan kapar masak kuning. Banyak ipar awak paning. Apa kada paning? Nukar durian banyak, duit kadada, seiginyan kada cukup pulang. Maka menukar nang belum langkang dibungkus rapat-rapat, jadi baunya kada keluar. Bawa ke kamar, rencana membukanya kena tengah malam. Mahadang urang guringan. Mun membuka siang kan keciuman baunya. Jadi mahadang malam. Cuman kamarnya ni bersebelahan wan mintuha. Maka dindingnya terplik nang 3 mili itu, nang tipis tuh. Sedikit haja begarak di sebelah kedengaran di mintuha. Jadi masuk ke kamar tuh beranai kaya tikus tagugur ke dalam tumpukan beras. Kada wani begarak. Sudah jam 12 ke atas dikira mintuha sudah guring. Rupanya belum sidin. Manintip haja jua. Sakalinya jar nang laki bilang, "Ding," jar. "Buka, Ding, buka." "Ai, ai, ai," jar nang mintuha, "kenapa kakanakan nih?" Handak membuka maka bepadah-padah pulang. Caka dijujuhut ha, pikir mintuha tadi. Sakalinya membuka ai nang bini tadi durian tadi. Napa jar nang bini? "Karas, Bang ai." Umai, umai, jar mintuha, hanyar tabuka sedikit dah karas ha, kaitu. Sakalinya ujar nang laki, "Paksa, Ding," jar. Aduh, jar nang mintuha, gawat nih kalau bepepaksaan nih. "Pisit, Bang ai," jar. "Paksa," jar nang laki. Sakalinya memaksa membuka durian tadi, tagulimpas tangan. Kana durinya, tadarah. "Aduh, Bang," jar, "tadarah." Ha, jar mintuha. Itu am tuh, bepapaksaan. Lalu tadarah. Sakalinya nang laki merasai, "Uma ding nyamannya." "Iih," jar mintuha. "Kau kenyamanan, ambat anakku tadarah." Sakalinya minantu besurah pulang, "Cuba pang, Ding," jar, "tawari mama, luku handak ha jua." Wah, jar mintuha, gawat nih, minantu nih kurang ajar nih, handak nyebelah pulang. Nah, kan salah paham kan? Orang durian, tapi mintuha kan lain paham. Makanya nang aman nih, jangan pati menyambati urang, selesai. Tapi urang ni masuk surga langsung. Lalu sahabat batanya, "Man hum ya Rasulullah? Siapa mereka?" Ternyata apa, orang yang ada di dalam hatinya min hubbil ulama. Orang itu maandak guru di dalam hati. Makanya guru tu diandak di hati. Orang alim tu diandak di hati. Jangan pernah hilang dari hati kita. Sehebat apapun kita, kada boleh hati putus hubungan dengan guru, kada boleh. Sekalipun tamat, maka menuntut ilmu boleh tamat, tapi ada tiga macam yang kada boleh tamat. Belajar kitab boleh tamat, tapi menuntut ilmu kada boleh tamat. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Maraha kitab tamat, tapi menuntut ilmu jangan tamat. Yang kedua, belajar kitab boleh tamat kitabnya, tapi hubungan murid dengan guru kada boleh tamat. Yang ketiga, belajar kitab boleh tamat, tapi mengharap barakah guru sampai sidin wafat, kita kada boleh tamat. Kenapa? Sebab karena hebatnya kita ada hubungan baik dengan orang alim, ada hubungan baik dengan guru. Kan ada biasa di halaman rumah tuh, pohon mangga, rindang pohonnya, mahijau daunnya, labat buahnya. Kenapa? Karena ada hubungan baik dengan akar. Kalau pohon tuh, walaupun tinggi pohonnya, labat buahnya, mahijau rapunnya, subur pohonnya, Tapi kalau inya memutuskan hubungan dengan akar, tunggu setahun, 2 tahun, 3 tahun, orang kada suka lagi memandangnya. Kenapa? Akarnya putus, layu. Kita pun sehebat apapun, kalau sudah wani memutuskan hubungan dengan akar, siapa? Orang tuha kita, guru kita, orang-orang alim harus ada terus-menerus di hati kita, maka ibarat puhun, puhun tu tetap subur, puhun tetap berbuah. Kita pun kalau tidak melupakan orang-orang alim, bukan hanya guru kita saja, semua orang alim kita letakkan di hati kita, maka ibarat pohon kita terjaga kebaikannya, buahnya terus, manfaatnya terus. Inilah orang yang dapat masuk surga majanan. Jadi ada kisah, bah, bekisah ni sudah lagi. Tadi kan sudah baca kitab kita, ni nyambung. Ada kisah, ulun ketemu kisah tu tiga kitab, dalam kitab Matlaul Badrain ada jua. Jadi nanti katanya hamba Allah ni disidang sudah, ditimbang amalnya, diputuskan, digiring masuk ke dalam neraka. Lalu Allah bersifat pengampun, Allah bersifat penyayang. Lalu disuruh Allah malaikat, "Coba susul hambaku nang handak digiring ke neraka tu. Coba takuni inya, selama hidupnya pernah dak duduk kumpul dengan orang alim, duduk kumpul dengan ulama?" Apabila inya pernah duduk bakumpul dengan orang alim, maka dosanya diampuni, masuk surga dengan orang alim, dengan rahmatnya Allah. Setelah ditanya, kada pernah rupanya. Kada suah duduk kumpul dengan orang alim, kada suah. Kada suah ke pengajian berarti. Tanya pulang nang kedua, pernahkah sekampung? Amun sudah suah sekampung, sudah masuk surga, kata Allah, dengan rahmatku, sebab sekampung dengan orang alim. Makanya kita nang sudah bediam di Banjarmasin nih, untung banget. Banyak guru-guru kita nang terdahulu bemakam di sini, orangnya termasuk kekasih Allah. Banyak di sini. Para aulia Allah banyak, tuan-tuan guru banyak. Untung pian bediam di Banjarmasin ni, untung. Jangan pindah ke mana-mana lagi. Apalagi ke Tungkal, jangan. Ngalih kami maharagu. Sini aja. Kami di Tungkal kada pati ada orang alim. Di Tungkal ada nang sudah wafat tu, Tuan Guru Abdurrahman Siddiq. Kiriman dari sini jua. Kiriman dari Banjar. Nah, guru kami nang kami sebut tadi, Kiai Haji Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab, kiriman dari sini jua, Datu Ismail Negara. Ada lagi guru kami wahini, Kiai Hasan Basri, kiriman dari Banjar jua. Jadi nang asli kada pati ada. Nah, jadi untung kita. Kalau di kampung kita ni ada makamnya para aulia, guru-guru kita masih banyak, untung kaina dapat rahmat Allah liwat berkah orang alim tu. Rupa kada sekampung jua. Coba pang takuni, suahlah makan taimbai jadiam. Makanya ulun waktu munduk di Pekalongan paling senang diajak kiai tulak pengajian karena makan seidang paling suka. Apalagi parut waktu lapar. Kenapa? Sebab ulun mengguhitnya. Nah, sidin kada banyak makan. Saya mengambil puasa, puasa putih. Saya di punduk selalu puasa. Kenapa? Duit dede. Paksa puasa terus. Kawan ulun 50.000 kiriman sebulan tahun 91 tuh. Ada yang 40.000 sebulan, ulun 25.000 jua. Banyak puasa ulun. Ulun runding ai abah ulun. Kawa lah bah julun naikakan 5.000 lagi jadi 30 sabulan. Ujar sidin, mun ikam kada sanggup ja 25.000 sebulan, bulik haja. Abah munduk, ikam begawi. Julun abah ni kada kawa dibawa berunding ini. Paksa ai banyak puasa. Maambil puasa putih. Makan sahur dengan buka puasa sama. Bila kita buka puasa jam 10, langsung sahur tu. Kada boleh berdiri, bila berdiri kada boleh makan lagi. Jadi sakali duduk haja. Kaina makannya malam isuk pulang. Buka puasa langsung sahur. Hari terakhir ulun dah jam 4 imbah asar, liwat mobil. Rupanya kiai kami baampat bading di situ. Maka ali-alim urangnya. Turun sidin mengajak ulun pergi undangan. Ulun kada bertanya ke mana tuju, ulun kan puasa. Sidin kada betakun jua ulun ni puasa apa kada. Langsung culupakan din kupiah. Disirit sidin ulun masuk ke mobil bedua kawan. Masuklah ke dalam. Jadi baenam, belapan kami besasak di dalam tuh. Sakalinya sampai rupanya ada haulan para habaib kumpul. Dipanggillah rombongan Mbah Yai kami, Mbah Kiai Subki Masyhadi Pakalungan. Dipersilahkan masuk. Pas ulun duduk berhadapan dengan almarfurlah Habib Ahmad bin Habib Ali bin Habib Ahmad Al-Attas Sahibul Haul Pakalungan, 14 Sya'ban. Jadi saya masih sempat ketemu dengan Habib Ali, abah dari Habib Ahmad. Habib Ahmad punya anak Habib Bakir. Saya sebelum ke sini singgah di Pakalungan hulu. Jadi ulun dari Jambi hari Sabtu mendarat di Jakarta langsung ke Pekalongan ziarah, dan saya sembahyang subuh Arba, subuh Ahad, sembahyang di musallanya Habib Ali, sekarang Habib Bakir yang meimami. Alhamdulillah ketemu beliau. Habib Ahmad. Nah, pas disurungi hidangan, hari jam 5.30 kaini nah. Hidangan maka nasi, nasi samin. Mun kita urang Banjar ni memang makanan harat memang. Nasi, nasi samin. Katam, katam batu. Ikan, ikan parang. Sayur, pucuk paku. Jaga-jaga memang makanannya. Nah, nasi samin. Jadi ulun ni buka kah kada kah? Jadi ulun itung ai puasaku, makanku. Puasaku, makanku. Puasa kah, makan kah? Setengah jam lagi, kada lama lagi habis puasa putih itu. Tapi saya berpikir, kapan lagi handak makan sehidang dengan Habib Ahmad nih? Ini kan kalau di Pekalongan makan sehidang, dasar sehidang bujur. Mun di talam tu pang nasinya, lauknya di situ jua bakucau. Akhirnya makan ulun. Puasa bisa kapan-kapan, tapi sehidang dengan beliau nih kapan lagi? Supaya saya ditanya nanti, pernah dak makan sehidang dengan orang alim? Pernah, malah zuriyah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ulun dibawai oleh Ustadz Anwar Ardabili, beliau tamatan Pamangkih. Maambili kiai di Jambi. Ulun kan banyak kesibukan, tapi karena diajak menjemput kiai, ulun kada menulak. Kabila lagi semobil lawan kiai. Biar nanti ditanya malaikat, pernahkah duduk semobil, apa, sakadudukan dengan orang alim? Pernah, di mobil, dari Jambi ke Tungkal, 2 jam. Lumayan untuk dalil. Sakalinya dibawa makan pulang. Sudah makan, ulun duduk beparak pulang. Sehidang, ulun ni kan kada kawa menalan nang karas. Jadi mencari lauk nang lamah-lamah. Ulun lihat ada gulai tahu bekunyung di atas mangkok. Julun maraha gulai tahu, gulai tahu lah. Nang penting lancar urusan talan menalan. Daripada karas tesangkut, bagus nang lamah ni kunyut-kunyut tetalan. Sakali ulun ciduk, rupanya bukan gulai tahu, utak sapi rupanya. Ha, ini baru mantap. Inilah kata anak muda sekarang, tak seindah apa yang kubayangkan. Sampian membayangkan Afgan, sakalinya kaya Datuh Maringgih, ya urangnya nih. Rupanya beliau suka jua utak sapi, akhirnya kami makan semangkok. Sakalinya rahat makan, dipotret pula kami, begambar, bakudak bedua. Tambah gagahlah saya. Kalau ditanya malaikat, pernah makan sehidang dengan kiai? Pernah. Mana buktinya? Ah, ini gambarnya. Makanya kita jangan jauh dengan orang alim. Rupa kada pernah, pernah dak mencintai jadilah. Kada pernah jua mencintai, tapi kada membenci. Membenci kada, mencintai kada. Coba takuni pulang nang terakhir, pernahkah mencintai urang, nang urang ni cinta kepada urang alim? Makanya kita siapa haja kita cintai, siapa tahu orang tu cinta kepada urang alim. Makanya ulun katuju ke sini. Saya mencintai guru-guru di sini karena guru sini mencintai Guru Sekumpul, taumpat ulun. Guru Sekumpul mencintai Syekh Muhammad Arsad, taumpat. Jadi kena di akhirat apabila digiring, ulun umpat betarik di buncu sidin, karena sidin pernah betemu dengan guru sini, guru sini betemu sampai ke atas. Maka beruntung kita nang ada di majelis ilmu, nang ada di pesantren, yakinlah Allah sudah memilih kita mudah menuju jalan surga. Amin, Allahumma amin. Kira-kira ini saja yang dapat ulun sampaikan, lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadap, hadap mic ini ke situ. Apa? Doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina ya Allah. Rabbana ighfir lana wa liwalidina ya Rahman. Rabbana ighfir lana wa liwalidina ya Rahim. Warhamhuma kama rabbayani shaghira. Wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyata wal mu'afata daimata fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka taubata wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minkum.